Usahakan permasalahan itu selesaikan sendiri. Dan jangan sekali-kali tunjuk muka susah atau masalah dengan keluarga dekat profil Facebook. Tapi kalau apa dia buat kepada engkau? Mana menantu aku tu? Kalau begitu caranya tak selesai masalah. Apakah adab-adab ketika bergaduh sesama suami istri? Bolehkah istri luah kesalahan suami kepada ibu bapa, anak-anak atau adik-beradik? Yang pertama, bila berselisih satu dengan yang lain, kena ada yang paling kuat di antara keduanya untuk diam. Karena dalam keadaan emosi kalau saling bercakap tak ada siapa yang akan dengar. Yang mahu cakapnya didengar, sementara yang lain tak bersedia untuk mendengar. Yang paling kuat adalah yang menahan emosi. Hatta yang bercakap itu salah. Karena di saat orang itu bercakap dalam keadaan emosi walaupun salah, nak ditegur macam mana pun tak akan didengar. Tunggu reda. Lepas itu baru cakap, baru beritahu. Yang pertama adalah kena diam terlebih dahulu, bukan untuk membenarkan kesalahannya, tetapi untuk tidak menimbulkan keadaan yang lebih parah. Kemudian tidak ada salahnya untuk meluahkan kepada ibu bapa atau anak atau adik-beradik bila bertujuan untuk mencari solusi, bukan untuk mengaibkan kepada pasangannya. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim, kalau perselisihan terjadi antara pasangan suami istri, maka boleh melibatkan pihak ketiga. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Hantarkan wakil daripada pihak laki-laki dan wakil daripada pihak perempuan untuk berunding. Macam mana wakil akan berunding kalau tak tahu masalah antara keduanya? Jadi keduanya akan cerita kepada wakil tu apa dia punya kes, apa dia punya masalah. Tetapi tidak dibenarkan bila tujuannya adalah untuk mengaibkan, untuk menjatuhkan marwah atau merendahkan yang lain. Faham dong? Ada bila ingin mengadu kepada yang lain. Bolehkah orang tua atau mertua campur tangan dalam perselisihan rumah tangga? Ya, diperbolehkan. Justru yang paling utama campur tangan dalam hal ini adalah pihak keluarga terdekat. Baginda Rasulullah ada masalah dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah report kepada ayahnya dan dibenarkan oleh Nabi SAW. Dipanggil Sayyidina Abu Bakar, katanya aku ada masalah dengan aku punya istri. Ketika ada masalah dengan Siti Aisyah, panggil Sayyidina Abu Bakar. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, ini sekarang ayahmu sudah ada di hadapan sini. Sekarang siapa nak cerita dulu kita punya masalah? Kamu dulu cerita ke atau aku nak cerita? Kata Siti Aisyah mengatakan kamu cerita dulu, tapi cakap yang betul. Masa Siti Aisyah cakap macam tu, Sayyidina Abu Bakar angkat tangan dan nak tampar kepada Sayyidah Aisyah. Katanya kamu suruh dia cakap betul, mula bila dia cakap tak betul? Selesai masalah. Ada masalah. Kalau ada masalah baginda Rasulullah dengan Siti Hafsah, Sayyidina Umar datang kepada Siti Hafsah. Apa jadi? Engkau diceraikan ke? Kata Siti Hafsah, aku tak tahu, Nabi marah kepada aku. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kamu ini kalau Nabi lebih sayang kepada istri yang lain, yakni Siti Aisyah, kamu jangan jealous, kamu jangan cemburu. Ditegur oleh Sayyidina Umar. Siapa yang ditegur? Putrinya. Tujuannya adalah untuk mendamaikan. Tapi kalau apa dia buat kepada engkau? Mana menantu aku tu? Kalau begitu caranya tak selesai masalah. Faham dong? Jadi campur tangan pihak ketiga perlu, bukan setiap saat. Yang bergaduh suami istri jangan manja sangat. Ada masalah, report. Ada masalah, report. Salah sekali yang direport dia geram. Usahakan permasalahan itu selesaikan sendiri. Dan jangan sekali-kali tunjuk muka susah atau masalah dengan keluarga
dekat profile Facebook. Kadang-kadang kan kita nak cerita orang dengan title saja dekat Facebook tu atau punya profil, orang tahu dah, oh ini ada masalah nih, gaduh nih. Untuk apa awak cerita dengan orang? Nak perhatian daripada orang, nak support daripada orang. Jangan sekali-kali mengharapkan support daripada orang. Gentle, kalau masalah selesaikan sendiri. Duduk elok-elok, cakap dengan akal fikiran sejuk. Barulah itu gentle. Adapun disokong orang, yang tahu masalahnya awak bukan orang lain. Tamam.